Lewis's work was also influenced by Icelandic stories, Verk Lewis höfðu líka verið fyrir miklum áhrifum af íslenskum sögnum, but in very different ways. en á mjög ólíkan hátt. This influence shows up in both his adult fiction and his children's stories. Og þessi áhrif sjást bæði í skáldskap hans fyrir fullorðna sem á börn. We're going to look at a few examples from his stories from adults and then look at the stories for children. Við skoðum bæði nokkur dæmi úr skáldskap fyrir fullorðna og svo síðar fyrir börn. That Hideous Strength is a novel Lewis wrote in 1945. Bókin Hideous Strength skáldsaga sem Lewis skrifaði 1945 And it has two kinds of references to the medieval Icelandic story. og það tvenns konar tilvísanir í íslenskar miðaldasagnir. The first is when it is directly referenced. Og fyrri dæmin eru þegar beinlínis vísað í þær. For example, Til dæmis, in one early scene, framalega í bókinni, a woman called Mother Dimble has been kicked out of her cottage. Kona sem heitir Mother Dimble sem búið að sparka út úr heimili sínu. When Mother Dimble is offered a place to stay, Þegar henni boðin staður til að gista, she says, I shouldn't have to behave like the sword of Siegfried. þá segir hún, ég þyrfti ekki að þurfa að haga mér eins og sverð Sigurðar. Since Lewis first encountered the story of the Volsungs in a continental form, Og það sem að Lewis fyrst mærti völsungasögu í því formi sem birtist á meginlandi Evrópu, his character Mother Dimble calls herself Siegfried's sword, not Sigurd's. og þá kallar Mother Dimble sig Sigfríds sverð en ekki Sigurðar sverð. The reference to the Volsunga saga is deliberate. Og það meðvitað sem vísar í völsungasögu. It is an early hint that even though That Hideous Strength seems to be a boring real-life story, Það vísbending að þó að That Hideous Strength virðist vera leiðileg, raunveruleg frásaga af lífinu, it's really about heroes, great deeds, and supernatural beings. það raun hetjur, stórvirki og yfirnáttúrulegar verur. Another direct reference in That Hideous Strength Önnur bein tilvísun í sömu bók, to the Eddas sem vísar í eddurnar, occurs when Ransom, the main character, á þessi stað þegar Ransom, sem aðalpersonan, greets a few supernatural creatures in his own home. mætir yfirnáttúrulegum verum á eigin heimili. One that shows up Ein þeirra sem mætir has multiple names. heitir mörgum nöfnum. He's called Malacandra. Hann kallaður Malacandra, He's called Mars, kallaður Mars, Mavors. Mavors, And then the text tells us he's called Tyr, who put his hand in the wolf's mouth. og hann einnig kallaður Týr sem lagði hönd sína í ginn úlfsins. So Malacandra is his name in the language that Ransom uses when he's talking to the supernatural beings. Hann heitir Malacandra á því tungumáli sem að Ransom notar til að tala við yfirnáttúrulegu verurnar, But he shows up on our planet in a lot of different ways. en hann birtist á okkar plánetu á marga vegu. Another direct reference occurs at the end of the story Og það önnur bein tilvísun undir loksögunar, when one woman is described like a Valkyrie. þar sem að konu lýst sem hún sé eins og valkyrja. The other way that Lewis uses, Önnur, annað sem Lewis gerir, stories from scenes from the Eddas, þar sem notar senur úr eddu, is not a direct relation. What's the word I'm looking for? Sorry. It's not a direct reference, það ekki beina tilvísanir, but describing something in a way that's parallel to something that happens in the Eddas or the sagas. en lýsir einhverju sem á sér hliðstæðu í eddu eða Íslendingasögunum. In the second book in the Space Trilogy, which is the book before that you were supposed to read before That Hideous Strength, Í annarri bókinni í Game 3-reiknum sem að lesa á undan bókinni That Hideous Strength, Ransom has been wounded with a wound that does not heal. þá hefur Ransom verið særður sárið sem gróir ekki. He has gathered a community who live with him. Hann hefur safnað saman fólkinu sem hann býr með. One night, a bearded stranger, Kvöld eitt að þá kemur skeggjaður ókunnur maður, who turns out to be Merlin from the King Arthur stories, we find that out later, sem reynir síðan vera Merlin úr sögun af Artúri konungi, he arrives at the door. birtist á dyraþrepinu. He puts everyone in the house under a sleeping spell. Hann lætur alla í húsinu sofna undan áhrif álaga, Everyone except Ransom. allir nema Ransom. Ransom brings himself to the open doorway to defend his home. Og Ransom hann kemur sér í opnar dyrnar til að verja heimili sitt, But instead of fighting, en í stað þess að berjast, he and Merlin fall into a riddle game, þá byrja hann og Merlin að takast á í gátuformi. one that closely resembles the riddle game between Odin and the giant Vafthrûdnir in the... Any idea? Já, Vafthrûdnismál. Minnir mjög mikið á Óðinn og risan Vafthrûdni í sögunni Vafthrûdnismál. From the Poetic Edda. Úr ljóðahluta edduna. In both stories, the riddle game begins in a doorway.
Í báðum sögum byrjar gátukeppnin í dyragætt then moves inside. og færir síðan innfyrir. In both, one character is asking the question, the other is answering. Í báðum annar sem spyr og hinn sem svarar. Each question becomes increasingly more obscure. Og hver einasta spurning verður alltaf erfiðari. And in each case, the answer to the last question gives away the speaker's identity. Og í hvert einasta svar vísar til þess hver spyrjandinn This has been the purpose of the game all along. Og þetta var alltaf tilgangur leiksins. In the Vafthrudismál, it is Odin's identity that is hidden and must be discovered. Í Vafthrúdnismálum þá það hver Óðinn sem hulið og þarf að uppgöta. But in that hideous strength, it is Ransom's. En í That Hideous Strength þá það hver Ransom Just as Odin appears to be no one of consequence to the giant, Alveg svo Óðinn virðist vera ekkert merkilegu maður fyrir risanum, Ransom appears to be weak. þá virðist Ransom vera veikburða. Definitely not someone who's spoken with powerful beings. Ekki einhver sem hefur talað við öflugar verur. In that hideous strength, there is also a close similarity to Mimir's head. Í That Hideous Strength einnig tilvísun í höfuð Mímis. A group of scientists who claim they can make the world a better place have created an organization called the NICE, the NICE. Hópur vísindamanna sem telja sig geta gett heiminn að betri stað hafa stofnað samtök sem heita NICE eða NICE. When a particularly brilliant scientist in France was found guilty of murder and then beheaded, Þegar mjög snjall vísindamaður í Frakklandi var fundinn sekur morð og afhöfðaður, they took his head, tóku þeir höfuð hans, stuffed it with wires and other scientific sounding things. fylltu það með vírum og alls konar vísindalegum hlutum, Then they began to ask the head for advice. síðan fóru þeir að spyrja höfuðið ráða. When wise Mimir was beheaded by the Aesir, Odin kept his head. Og þegar hinn vitri Mímir var afhöfðaður af ásonum, þá hélt Óðinn eftir höfðans. He stuffed it with herbs Fyllti það með jurtum, so that it will continue to give him advice. þannig að það haldi áfram að gefa honum ráð. In one version of the story, it's placed in a well at the foot of Yggdrasil in Jotunheim. Og í einni sögu þá það sett við brunn, við rætur Yggdrasils í Jötunheimum, The world ash tree on the giant land side. sem sagt, í miðpunkti heimsins risa megin á jörðinni. The catch, though, is that in order to gain wisdom from Mimir, a sacrifice must be made. En vandinn til að fá visku frá Mími þá þarf að færa fórn. Even Odin had to sacrifice an eye to gain wisdom from the well. Jafnvel Óðinn þurfti að fórna auga sínu til að fá visku úr brunninum. Eventually, the head in the NICE begins to demand the same. Og að lokum þá mun höfuðið í NICE samtökunum byrja að fara fram á það sama. But he demands human sacrifice. En hann krefst mannfórna. In some versions of the Ragnarok story, Í sumum útgáfum af sögun á Ragnarökum, Odin goes to Mimir one last time before Ragnarok. þá fer Óðinn til Mímis eitt síðasta sinn fyrir Ragnarök. When the entire NICE is being destroyed, Þegar verið að rústa NICE samtökunum, those who were involved in the preservation of the head go to it for advice. fara þeir sem voru að varðveita höfuðið til þess til að fá ráð. It demands human sacrifice, they oblige. Það krefst mannfórnar og þeir verða við þeirri bón. A variety of references to the Eddas and sagas also appear in the 7 Narnia books for children. Það eru margar tilvísanir í Snorra-Eddu og sögurnar í Narníu bókunum sem eru skrifað fyrir börn. The Lion, the Witch, and the Wardrobe begins in a world that is always winter and never Christmas. Ljónið, Nornin og skápurinn byrjar í heimi þar sem alltaf vetur og aldrei jól. In the American edition of the books, Í bandarísku útgáfu bókunum the wolf who serves the White Witch is named Fenris Ulf. heitir úlfurinn sem þjónar Norninni Fenrisúlfur. After the son of Loki who bit off Tyr's hand. Eftir syni Loka sem beit hönd Týrs af. The deep magic from the dawn of time is written as long as the spear is deep. Og djúpu töfrarnir frá því upphaf tímas eru skrifaðir jafn djúpt og spjótið djúpt. On the roots of the world ash tree. Á rætur asktrés heimsins. In Prince Caspian, Í Prins Caspian the 4 children from the Lion, the Witch, and the Wardrobe koma börnin 4 úr Ljóninu, Nornin og skápnum, return to Narnia after what appears to be centuries in Narnia time, komuðu aftur til Narníu eftir það sem virðist vera margar aldir í Narníu tíma, but only 1 year in Earth time. en aðeins 1 ár í jarðneskum tíma. At first, they cannot determine whether or not they are in Narnia at all. Fyrst getur þau ekki átt að sjá því hvort þau eru í Narníu yfir höfuð. Then Susan finds a golden chess piece, Og þá finnur Susan gullin taflmann. and all of their memories come flooding back to them. Og þá koma allar minningar þeirra aftur til þeirra. They remember not only who they were in Narnia, Þau muni ekki bara hver þau voru í Narníu, but they realize that the ruin they are wandering around in is the castle they once lived in. heldur áttu þau sig á því að rústirnar sem þau ganga er kastalinn sem þau bjuggu eitt sinn í.
In the Völuspá, í Völuspá, after Ragnarok, eftir Ragnarök, the Aesir return to the New World and find the gold chess pieces they used to play with. koma æsirnir aftur til heimsins og þeir finna gullnu taflmennina sem þeir spiluðu með, teldu með. And they remembered. Og það muna þeir. Several scholars have pointed out that King's Caspian ship in the voyage of the Dawn Treader Margir fræðimenn hafa bent á að skip Kaspíans konungsson í ferð dagfara has one sail, hefur eitt segl, a dragon bow, það and a tail. er dreka, dreka skott It's based on the dragon ships of Viking lore. og það byggist á drekaskipum og vikingasögum. The journey of the Dawn Treader has been compared to the travels of the Vikings, Og ferð dagfara hefur við líkt við ferðir víkinga. as they claim lands for their own and willingly take whatever adventure finds them. Þar sem þeir taka lönd fyrir sjálfan sig og þeir ganga fúsir inn í öllu ævintýri sem þeir mæta. Much of the Silver Chair takes place in a cold winter land north of Narnia, where giants live. Margt í silfurstólnum á sér stað í köldu, vetralegu landi norður af Narníu þar sem risar búa. At one point, Eustace, Jill, and Puddleglum get lost in a carved letter E. Og á einum tímapunkti eru 3 einstakleikar sem týnast í eitthvað sem er skrifað sem This has reminded more than one scholar of Thor's journey in the land of the giants, Þetta hefur mynd marga fræðimenn á ferð Þórs til landrisanna, where he mistakes a glove for a hall to shelter in at night. þar sem að hann sér hanska og heldur að það sé hellir þar sem hann getur hvílt sig við nótt. The children in the Silver Chair end up staying for a while in the home of the giants, Og börnin í silfurhásatinu þau enda á því að dvelja tíma á heimili risanna, only to escape after discovering that they are going to be the main dish in an upcoming feast. og sleppa aðeins eftir að þau áttu að segja að þau áttu að vera aðalrétturinn í veislu sem var framöndan. While the horse and his boy has a tone and a mood more like that of the Arabian Nights, Og þó að sagan drengin og hestina hans minnir meira á sögurnar frá Arabíuskaga, the goal of the 2 children and the talking horses is the north. að það var markmið bæði barnana og hestana að komast norður. It's the same imagery Lewis used as a child regarding Norse myth. Það sama myndmál og Lewis notaði sem barn varðandi norræna sögur. In The Magician's Nephew, Í frænda töframannsins a little boy goes on a quest for a magic apple that gives immortality. fer ungur drengur í vegferðarinn að finna epli sem gefur ódauðleika. In the Eddas, Í Eddonum the goddess Idun protects magic apples that give immortality. þá það Iðunn sem varðveitir epli sem veita ódauðleika. When Loki gives those apples away, there is trouble. Og þegar Loki gefur öðrum eplina þá eru vandareið sem kom upp. In The Magician's Nephew, Í frænda töframannsins, when the wrong person eats the magic apples, þegar röng manneskja borðar eplið, there is also trouble. þá eru einnig vandamál. The final Narnia book, The Last Battle, Og í síðustu Narnia bókinni, Lokabaráttan, tells of the end of Narnia. segir af endalokum Narníu. It ends in a battle between Aslan's forces and the followers of Tash. Hún endar á bardaga milli fylgjendum Aslans og þeim sem fylgja Tash. Several scholars have noted that in Norse mythology, Margir hafa bent á að í norrænni goðafræði, the last battle, called Ragnarok, að þá í loka orustunni sem nefndir Ragnarök, is like the last battle in Narnia. hún eins og loka orustan í Narníu. But there's an important difference. En það mikilvæga munur. Ragnarok is messy. Í Ragnarökum óreiða, Aslan, however, makes order out of the final chaos. Aslan hins vegar, hann skapar reglu úr loka óreiðinni. So even though C.S. Lewis and J.R.R. Tolkien were Christian writers, Þannig að jafnvel þó að Lewis og Tolkien hafi verið kristnir rithöfundar, they had no hesitation in using character names, hikuðu þeir ekki við að nota persónunöfn, images, myndir and ideas og hugmyndir from medieval Icelandic literature úr íslenskum miðaldabókmyndum to create their own stories til að skapa sínar eigin sögur about redemption. endurlausn. Thank you. Takk fyrir.